Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ Տէրոջը տունը եկած էք, միասնաբար զինք պաշտելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 625-րդ երգը, Ով Արարիչ հզօր, Հայր յաւիտենական։ Այո, այս ճշմարտութիւնը երկինքի մէջ պիտի ըլլայ, յաւիտեան զինք պիտի փառաւորենք, սիրելիներ։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 11, Ապաշխարութիւն, որ է Սաղմոս 51, 1-էն 17 համարները։ Ողորմէ ինծի, ով Աստուած, քու ողորմութեանդ համեմատ, քու առատ գթութեանդ համեմատ ջնջէ իմ յանցանքներս։ Իմ ապաւիններէս բոլորովին զիս լուա ու իմ մեղքէս զիս սրբէ։ Վասն զի ես կը ճանչնամ իմ յանցանքներս ու իմ մեղքս միշտ իմ առջեւս է։ Քեզի միայն քեզի դէմ մեղանչեցի եւ քու աչքերուդ առջեւ չարութիւն ըրի, որպէս զի արդար ըլլաս խօսքերուդ մէջ ու անարատ ըլլաս դատաստանիդ մէջ։ Ահա ես անօրէնութիւնով ծնայ ու իմ մայրս մեղքով յղացաւ զիս։ Ահա դուն ճշմարտութիւն կ'ուզես երիկամներուդ մէջ ու ծածուկ տեղը իմաստութիւն պիտի գիտցնես ինծի։ Զոպայի մշտիկով մաքրէ զիս ու մաքուր ըլլամ, զիս լուա ու ձիւնէն աւելի ճերմակ ըլլամ։ Ցնծութիւն եւ ուրախութիւն լսել տուր ինծի, թող ցնծան այն ոսկորները, զորոնք կոտրեցիր։ Իմ մեղքերէս երեսդ ծածկէ ու բոլոր անօրէնութիւններս ջնջէ։ Ով Աստուած, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ եւ իմ ներսիդիս ուղիղ հոգի նորոգէ։ Զիս երեսէդ մի ձգեր ու քու Սուրբ Հոգիդ ինծմէ մի հաներ։ Քու փրկութեանդ ցնծութիւնը ինծի ետ դարձուր ու կամաւոր հոգի մը թող հաստատէ զիս։ Ամբարիշտներուն պիտի սորվեցնեմ քու ճամբաներդ ու մեղաւորները քեզի պիտի դառնան։ Ով Աստուած, իմ փրկութեանս Աստուածը, փրկէ զիս արիւնահեղութենէ, լեզուս ցնծութեամբ պիտի խօսի քու արդարութեանդ վրայով։ Ով Տէր, իմ շրթունքներս բաց ու բերանս պիտի պատմէ քու գովութիւնդ։ Վասնզի զոհին չես հաճիր, որ զանիկա մատուցանէի, դուն ողջակէզի ալ չես հաւնիր։ Աստուծոյ զոհը կոտրած հոգին է, կոտրած ու խոնարհ սիրտը, ով Աստուած, դուն չես անարգեր։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Ով մեր Տէրը, մեր Աստուածը, կը խոնարհինք քու մեծափառութեանդ առջեւ։ Այո, Տէր, մենք մեղաւոր արարածներ ենք, բայց Տէր, քու շնորհքովդ փրկուեցանք։ Փառք քեզ, Տէր։ Մեր կեանքերը փոխեցիր, մեզի նոր սիրտ տուիր։ Այո։ Եւ Տէր, մենք քեզի հետ կը քալենք, քեզ կը պաշտենք, որովհետեւ դուն մեզի սիրեցիր անչափելի, անհուն սիրովդ։ Եւ Տէր, քու սիրովդ մեզ քեզի քաշեցիր, ողորմեցար մեզի եւ մինչեւ այսօր ալ, ով Տէր, երկայնամիտ կ'ըլլաս, ամէն օր քու ողորմութիւններդ կը յայտնես, մեր թերութիւնները կը տեսնես, մեր սխալները, ասոր հետ մէկտեղ մեզ տակաւին խիստ կը սիրես։ Փառք կու տանք, Տէր, որ Տէր Յիսուսի միջոցով քու զաւակներդ եղանք եւ Տէր, այս պահուս հաւաքուած ենք միաբերան, փառք կու տանք քեզի, մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունովը քու շնորհաց գահիդ առջեւ կը մօտենանք, անոր արժանիքով քեզի հետ կը հաղորդակցինք եւ փառք կու տանք, որ ասիկա մեծ շնորհք է եւ ասոր գիտակից ենք։ Օգնէ, որ երբեք չմոռնանք, Տէր, ոչ թէ միայն պաշտամունքի ընթացքին այս գիտակցութիւնը ունենանք, հապա ամէն ատեն, ամէն օր, ամէն վայրկեան գիտնանք, թէ դուն ես մեր Աստուածը, որ մեզ մեղքի իշխանութենէն ազատեցիր, կենդանացուցիր մեր մեռած վիճակէն, եւ Տէր, կ'ապրինք արդարութեան մէջ, սրբութեան մէջ, այն շնորհքի մէջ, որուն մէջ կեցած ենք, կը քալենք եւ Տէր, պիտի շարունակենք քալել։ Փառք կու տանք, ով Տէր, այս գիտակցութիւնը ամէն օր մեզի, Տէր, մեր մտքերուն մէջ թարմ ըլլայ, որպէսզի չմեղանչենք քեզի դէմ, որպէսզի զզուինք այն բաներէն, որոնք դուն կը զզուիս, սիրենք այն բաները, որոնք, Տէր, դուն կը սիրես, եւ ընենք այն գործերը, որոնք քեզի հաճելի են, քեզի փառք եւ պատիւ կը բերեն։ Այո, Տէր, ինչ որ արձանագրուած է խօսքիդ մէջ, մեր սորվելուն համար արձանագրուեցան։ Փառք կու տանք, Դաւիթ լուրջ մեղք գործեց, բայց դուն զինքը ներեցիր, Տէր, երբ ան խոնարհեցաւ։ Օգնէ, որ միշտ հեզութեամբ քեզի հետ քալենք, գիտնանք, որ ափ մը հող ենք եւ ինչ որ ենք, քու շնորհքիդ կը պարտինք։ Ով Տէր, այս պաշտամունքին համար փառք կու տանք եւ ձեռքերուդ կը յանձնենք, քու առաջնորդութիւնդ կը խնդրենք, օրհնես բոլորիս, որ Տէր, եկած ենք փափաքով, հաւատքով, ծարաւ հոգիով եւ Տէր, սորվելու այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի փոխանցել։ Տէր, սկիզբէն մինչեւ վերջ քեզի կը յանձնենք այս պաշտամունքը, յիշէ նաեւ մեր հիւանդները, բացակաները, անոնք, որոնք ճամբորդութեան մէջ են, բոլորին հետ ըլլաս, բժշկես հիւանդները, ցաւատարները յիշես, Տէր, անոնք, որոնք հոգեկան տագնապներէ կ'անցնին, կը տառապին, կը խնդրենք, որ քու Հոգիդ այնպիսիներուն ալ, Տէր, մօտ երթայ, քաջալերէ, զօրացնէ եւ անոնց յոյսը նորոգէ։ Յիշէ խռովեալ երկիրները, Տէր, Միջին Արեւելքի մէջ ստեղծուած վիճակը, դուն ամէն բանէ տեղեակ ես, քեզի կը յանձնենք, Տէր, ամէն բան, մանաւանդ հոն գտնուող քու զաւակներուդ, Տէր, յատուկ շնորհք ընես, Սուրբ Հոգիովդ զօրացնես, որպէսզի անոնք տոկան այն բոլոր դժուարութիւններուն մէջ, որոնք կը կրեն։ Ամէն։ Մեր հայրենիքն ալ յիշէ, Տէր, ողորմիս մեր ժողովուրդին, մեր բոլոր ղեկավարներուն իմաստութեամբդ օժտես, որպէսզի խաղաղութեան մէջ Աւետարանի բարի լուրը տարածենք։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք այս բոլորը։ Ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 53-րդ երգը։ Փառք է քալել անոր հետ, որ զիս փրկեց իր արիւնով։ Փառք է քալել անոր հետ, որ զիս փրկեց իր արիւնով, զմայլում է հոգւոյս ամէն օր։ Փրկութիւն է երկնային ձայն զգալ ամէն տեղ իր քով, անվերջ փառք է օրհնութիւն անոր։ Ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել, ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել։ Իմ քայլերս նա միշտ կ'ուղղէ, թէ անցնիմ սարէ ձորէ։ Ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել։ Ոհ, ինչ փառք է զգալ զայն մօտ, երբ շուքերը կ'երկարին, վստահութեամբ անոր աղօթել։ Ոհ, ինչ փառք է մնալ իր քով, երբ ամպերը փարատին, այո, փառք է իրեն հետ քալել։ Ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել։ Ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել։ Իմ քայլերս նա միշտ կ'ուղղէ, թէ անցնիմ սարէ ձորէ։ Ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել։ Փառք պիտի ըլլայ Յիսուսի հետ քալել ոսկեայ եզրի վրայ, չբաժնուիլ իրմէ յաւիտեան։ Հոն միշտ ապրիլ Փրկչիս հետ, հիանալի փառք պիտի ըլլայ, անթիւ դարեր փառք իր սուրբ անուան։ Ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել, ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել։ Իմ քայլերս նա միշտ կ'ուղղէ, թէ անցնիմ սարէ ձորէ։ Ոհ, ինչ փառք է իրեն հետ քալել։ Շարունակենք մեր փառաբանութիւնը երգելով 64-րդ երգը։ Տէր, բացիր աղբիւր փրկարար, մեղաւորք կոչեն քեզ օրհնեալ։ Տէր, բացիր աղբիւր փրկարար, մեղաւորք կոչեն քեզ օրհնեալ, զի քու վէրքերովդ, ով արդար, կ'ազատինք մեղքէն անիծեալ։ Թէեւ մեղաւոր եւ անզօր, թէեւ ապստամբ անպիտան, Տէր, լուա մաքրէ զիս այսօր, ըլլամ ճերմակ ձիւնի նման։ Ձիւնէն ալ ճերմակ, ձիւնէն ալ ալ ճերմակ։ Ողբը շոտեր իր սուրբ պսակ, անդարման վէրքեր զոր կրեր։ Ոհ, ինչ անիրաւ այն ապտակ, զոր նետեց, երբ մեզ ազատեց։ Ոհ, ինչ սէր անգին եւ հզօր, սէր հրաշալի աննման, Տէր, լուա մաքրէ զիս այսօր, ըլլամ ճերմակ ձիւնի նման։ Ձիւնէն ալ ճերմակ, ձիւնէն ալ ճերմակ, Տէր, լուա մաքրէ զիս այսօր, որ ըլլամ ձիւնէն ալ ճերմակ։ Ոհ, Փրկիչ սիրուն, զիս լուա, զիս պահէ շատ մօտ աղբիւրին, մեղքն ալ չտիրէ իմ վրայ, սիրտս ըլլայ միթար Յիսուսին։ Քու խօսմանց վրայ օրէ օր, Տէր, վստահելով պիտի երթամ, ես մի մեղաւոր կեղծ անզօր, մաքուր սուրբ ամպից պիտի ըլլամ։ Ձիւնէն ալ ճերմակ, ձիւնէն ալ ճերմակ, Տէր, լուա մաքրէ զիս այսօր, որ ըլլամ ձիւնէն ալ ճերմակ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 101-րդ երգը, «Դուն ես Տէր բաժինս յաւիտեան, բարեկամ աշխարհէն սին»։ Դուն ես Տէր բաժինս յաւիտեան, բարեկամ աշխարհէն սին, մինչեւ վերջ իմ պանդխտութեան, քալեմ քեզ հետ միասին։ Ով Յիսուս, միասին, ով Յիսուս, միասին, մինչեւ վերջ իմ պանդխտութեան, քալեմ քեզ հետ միասին։ Հանգիստ եւ հաճոյք չեմ փնտռեր, կամ համբաւ աշխարհային, յօժար եմ կրել դարդ վիշտեր, քալեմ քեզ հետ միասին։ Ով Յիսուս, միասին, ով Յիսուս, միասին, մինչեւ վերջ իմ պանդխտութեան, քալեմ քեզ հետ միասին։ Տէր, անցուր զիս այս մութ ձորէն, ալեկոծ ծովէն անդին, անվախճան կեանքի սուր դռնէն, մտնեմ քեզ հետ միասին։ Ով Յիսուս, միասին, ով Յիսուս, միասին, անվախճան կեանքի սուր դռնէն, Աստուծոյ խօսքէն հատուած մը պիտի կարդամ, որ կը գտնուի Մատթէոսի Աւետարանին մէջ, 24-րդ գլուխին, 36-էն 42-ն պիտի կարդամ։ Մատթէոս 24, 36-էն 42։ Իսկ այն օրուան եւ այն ժամուան համար մարդ չգիտեր, ոչ ալ երկինքի հրեշտակները, հապա միայն իմ Հայրս։ Բայց ինչպէս Նոյի օրերը եղաւ, Որդւոյ մարդոյ գալուստն ալ այնպէս պիտի ըլլայ։ Քանզի ինչպէս էին այն օրերը ջրհեղեղէն առաջ, կ'ուտէին, կը խմէին, կին կ'առնէին ու էրկան կու տային, մինչեւ այն օրը, որ Նոյ տապանը մտաւ, եւ չգիտցան, մինչեւ ջրհեղեղը եկաւ ու ամէնը վերցուց։ Որդւոյ մարդոյ գալուստն ալ այնպէս պիտի ըլլայ։ Այն ատեն, եթէ երկու հոգի արտի մը մէջ ըլլան, մէկը պիտի առնուի ու միւսը ձգուի։ Եթէ երկու կին մէկ աղօրիքի մէջ աղալու վրայ գտնուին, մէկը պիտի առնուի ու միւսը ձգուի։ Ուրեմն, արթուն կեցէք, վասն զի չէք գիտեր թէ որ ժամուն ձեր Տէրը կու գայ։ Թող Աստուած օրհնէ իր խօսքին ընթերցանութիւնը։ Երկու կիրակիներ վերջին օրերու զգայացունց նշաններու մասին խօսեցանք, հիմք ունենալով Աստուածաշունչը եւ Աստուածաշունչին մէջ արձանագրուած մարգարէութիւնները եւ աշխարհի վրայ տիրող վիճակները կամ ստեղծուած այն պարագաները, որոնց մասին հարիւրաւոր տարիներ առաջ մարգարէացուած էր։ Երբ Աստուած այս աշխարհը ստեղծեց եւ մարդը անոր վրայ իշխան կարգեց, յաւիտեան իշխան մնալու համար կարգեց։ Սակայն մեղքի պատճառաւ այդ իշխանութիւնը կորսնցուց եւ Սատանայ եղաւ այս աշխարհին իշխանը։ Անոնք, որոնք չեն ուզեր ընդունիլ, որ այս աշխարհին իշխանը Սատանան է, թող յիշեն Յիսուսի խօսքերը, որ ըսաւ. «Հիմա այս աշխարհին իշխանը դուրս պիտի ձգուի»։ Յովհաննու 12:31։ Իսկ 14:30-ի մէջ ալ կ'ըսէ. «Ալ ձեզի հետ շատ պիտի չխօսիմ, վասն զի այս աշխարհին իշխանը կու գայ եւ իմ վրաս բան մը չունի»։ Ո՞վ կու գայ։ Այս աշխարհին իշխանը։ Իսկ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Այս աշխարհի աստուածը անհաւատներուն միտքերը կուրցուց, որպէս զի աւետարանին բարի լուրը անոնց լոյս չծագեցնէ, անոնց վրայ չծագի»։ Ուրեմն, մեղքին պատճառաւ, որովհետեւ Սատանան այս աշխարհին իշխանն է, այս պատճառաւ մահը մուտք գործեց եւ աշխարհ ալ վերջ ունեցաւ։ Օր մը այս աշխարհը իր վախճանին պիտի հասնի Յիսուսի վերադարձով եւ իրենները քովը առնելով։ Այնպէս որ փողը պիտի հնչէ, կ'ըսէ առաքեալը, նախ ննջեցեալներ յարութիւն պիտի առնեն, ետքը ողջ մնացող հաւատացեալներ պիտի յափշտակուին։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4:15։ Կը կարդանք. «Սակայն Տէրոջը օրը գողի պէս կու գայ, որ ատեն երկինք սաստիկ շառաչիւնով պիտի անցնի ու տարերքները բռնկած պիտի այրին»։ Որով վախճաբանական նիւթերը Աստուածաշունչի սուրբ գրային հիմք ունին, նոր վարդապետութիւն մը չէ, հինէն ի վեր աշակերտներէն սկսեալ հարցումը, որ եղած է. «Ե՞րբ աշխարհի վերջը պիտի գայ»։ Պատասխանը՝ Յիսուսի վերադարձով։ Այս աշխարհը ասանկ չի կրնար շարունակուիլ, տեղ մը վերջ պիտի գտնէ։ Ե՞րբ։ Երբ Յիսուս վերադառնայ։ Երբ Յիսուս վերադառնայ, ամէն բան իր վախճանին պիտի հասնի։ 10 Կոյսերու առակին մէջ կը կարդանք. «Երբ փեսան եկաւ ու պատրաստ եղողները անոր հետ հարսնիքը մտան, եւ դուռը գոցուեցաւ»։ Հարսնիքը մտան, ետքը ի՞նչ եղաւ, դուռը գոցուեցաւ։ Դուռը գոցուեցաւ կը նշանակէ ամէն բանի վախճանը հասաւ։ Բոլոր քրիստոնեայ համայնքներ կը հաւատան, որ աշխարհ վախճան պիտի ունենայ։ Ինչպէսի վախճան մը պիտի ունենայ, մանրամասնութեան մէջ տարբեր գաղափարներ կան հինէն ի վեր։ Սակայն ցայտուն է այն ճշմարտութիւնը, թէ առաջ որ Յիսուս վերադառնայ եւ ամէն բան իր վախճանին հասնի, աշխարհի մէջ կարգ մը դէպքեր եւ նշաններ տեղի պիտի ունենան։ Բնութեան մէջ տարօրինակ երեւոյթներ, մարդոց կեանքերէն ներս, աշխարհի մէջ որոշ վիճակներ պիտի ստեղծուին, որ մեր Տէրն ալ ակնարկեց, կարդացինք, բայց ինչպէս Նոյի օրերը եղաւ, Որդւոյ մարդոյ գալուստն ալ այնպէս պիտի ըլլայ։ Նոյի օրերը օրինակ կը բերէ։ Քանզի ինչպէս էին այն օրերը ջրհեղեղէն առաջ, կ'ուտէին ու կը խմէին, կին կ'առնէին, էրկան կու տային, միայն մինչեւ այն օրը, որ Նոյ տապանը մտաւ, ու չգիտցան, մինչեւ ջրհեղեղ եկաւ ու ամէնը վերցուց, Որդւոյ մարդոյ գալուստն ալ այնպէս պիտի ըլլայ։ Վերջին օրերու նշաններու մասին եկեղեցւոյ բեմերէն գրեթէ չխօսուիր, չքարոզուիր։ Եթէ կ'ուզէք, գլխաւոր պատճառը թուեմ ձեզի, որովհետեւ այս նիւթը ուղղակի կապ ունի Յիսուսի երկրորդ գալստեան հետ, Աստուծոյ դատաստանին հետ եւ հաշուետուութեան հետ։ Մարդը Աստուծոյ հաշիւ պիտի տայ։ Աստուած դժոխքի պիտի դատապարտէ, այսինքն՝ յաւիտեան իրմէ բաժանում, եւ այս իսկական դժոխք է, ուր յաւիտենապէս Աստուած հոն չէ, իսկական դժոխքը այդ է։ Բոլոր անոնց, որոնք պիտի դատապարտէ, բոլոր անոնց, որոնք անոր երկայնմտութիւնը եւ համբերութիւնը չարաչար գործածեցին եւ ընտրեցին մեղքը ու անոր մէջ ապրիլը։ Մերժեցին Քրիստոսի թագաւորութիւնը ըսելով. «Չենք ուզեր, որ ան մեր վրայ թագաւորէ։ Ես եմ իմ անձիս թագաւորը։ Ես ուզածիս պէս պիտի ապրիմ եւ ոչ թէ ան պիտի թագաւորէ ինծի»։ Մերժեցին։ Եւ այս նիւթերը մարդոց անհանգստացնող նիւթեր են։ Այս նիւթերու շուրջ քարոզելը մարդոց արթնցնելու, զգուշացնելու եւ զանոնք ապաշխարութեան հրաւիրելու բնոյթ ունին, ինչ որ շատեր չեն ուզեր լսել։ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տամ մեր եկեղեցւոյ հայրերուն համար, որոնք 40 օր Մեծ Պահքի ժամանակաշրջան մը որդեգրած են, եւ այդ ժամանակաշրջանի մէջ բոլոր հոգեւոր հովիւները սքանչելի քարոզիչներու կը վերածուին եւ մարդոց ապաշխարութեան կոչ կ'ընեն, Աստուծոյ մօտենալու կոչ կ'ընեն։ Փառք Աստուծոյ, որ այդ 40 օրն ալ կայ եղեր։ Երանի 80 օր դնէին, ինչ որ մենք ամէն կիրակի յաճախ կ'ընենք, որ մարդը պէտք է Աստուծոյ մօտենայ, մարդը պէտք է միտքը փոխէ, պէտք է ապաշխարէ։ 40 օր ետքը կ'անցնի, մենք ապաշխարութեան պէտք չունինք, մենք արդէն քրիստոնեայ ենք, եւ կ'ապրին իրենց ուզածին պէս։ Լաւ որ 40 օրը դարձեալ կու գայ եւ կը սկսին դարձեալ ապաշխարութիւն քարոզելու, եւ ասոր համար փառք կու տանք Աստուծոյ, որ այս պահն ալ կայ եղեր։ Գոնէ Աստուծոյ Հոգին մի գուցէ գործէ եւ մարդիկ արթննան, զգաստանան եւ Աստուծոյ մօտենան։ Ուրեմն, այս նիւթերը անհանգստացնող նիւթեր են, որով եկեղեցւոյ հովիւը, առաջնորդը հաշիւ կ'ընէ, եթէ ես շարունակ ժողովուրդին այս նիւթերով խօսիմ, պիտի անհանգստանան եւ անձրեւի նման նկատողութիւններ պիտի տեղան իր վրայ, գանգատողներ պիտի ըլլան։ Պիտի ըսեն. «Այս նիւթերը մեր մէջ վախ կը ստեղծէ, մեր ջիղերը կը խանգարէ, միտքերնիս տակն ու վրայ կ'ընէ, արդէն ջիղերնիս խանգարուած է, քիչ մը խաղաղութիւն ունէինք, ան ալ կորսնցուցինք»։ Այնպէս որ մենք կը կարծէինք, որ կիրակի կիրակի եկեղեցի երթալով ամէն բան իր կարգին դրուած է, սակայն հիմա ուրիշ բաներ կը լսենք։ Հիմա կը լսենք՝ Յիսուս նորէն պիտի գայ եղեր, այս անգամ դատապարտելու պիտի գայ, հաշիւ պիտի պահանջէ, եւ այլն, եւ այլն, եւ այս բաները մեզ նեղութիւն կը պատճառեն, անոր համար հաշիւ կ'ընեն եկեղեցւոյ առաջնորդներ, քարոզիչներ, այս գանգատները չլսելու եւ դժուարութիւններ չստեղծուելու համար դրական պատգամներ կու տան։ Աստուած բարի հայրիկ է, ողորմած է, սիրոյ Աստուած է։ Որքան ալ իրմէ հեռանաս, ուզես չուզես անպայման ետ իրեն պիտի վերադառնաս։ Դուն արդէն քրիստոնեայ ես, մտահոգուելու եւ վախնալու հարց չկայ։ Հրաշքներ կատարող ամենազօր Աստուած կարող չէ՞ քեզի ետ բերել, անշուշտ կարող է։ Այս դասակարգի մարդիկ, երբ Յիսուս վերադառնայ, պիտի ցնցուին, պիտի ցնցուին, պիտի զգաստանան, պիտի ողբան։ Աւելի լաւ չէ՞ հիմա զգաստ ապրին, իմաստուն կոյսերու նման արթուն կենալ աւելի լաւ չէ՞ հիմա։ Իր տիրոջ սպասող ծառային նման պատրաստ ըլլալ դիմաւորելու, երբ ան վերադառնայ, անշուշտ աւելի լաւ է։ Յիսուս Ղուկասու աւետարանին մէջ ըսաւ, 21:34-ը կարդամ. «Իսկ դուք զգուշացէք ձեր անձերուն, չըլլայ որ սիրտերնիդ կերուխումով ու գինովութիւնով եւ աշխարհային զբաղմունքներով ծանրանայ ու յանկարծակի այն օրը ձեր վրայ հասնի»։ Յանկարծակի այն օրը, այն օրը մէկ անգամ պիտի պատահի, յաճախ պիտի չի պատահի։ Մարդկային պատմութեան էջը պիտի գոցուի այն օրը։ Տէր Յիսուս մէկ անգամ պիտի վերադառնայ ու ամէն բան իր վախճանին պիտի հասնի։ Ուրեմն, առաջ որ Յիսուս վերադառնայ, կարգ մը նշաններու մասին խօսեցաւ եւ այդ նշաններէն մի քանիները տեսանք երկու կիրակիներու մէջ։ Գիտութիւնը պիտի շատնայ։ Աւետարանի քարոզչութիւնը բովանդակ աշխարհի։ Ասոնք ոչ պատերազմներու կը նմանին, ոչ համաճարակներու կը նմանին, ոչ ալ երկրաշարժներու։ Ասոնք եղած են պատմութեան մէջ։ Այնպիսի երկրաշարժներ եղած են, որ քաղաքներ գետնին տակը անցած են։ Այնպիսի համաճարակներ, բայց ասոնք, գիտութիւնը պիտի շատնայ, աւետարանը պիտի քարոզուի աշխարհի բոլոր կողմերը, ասոնք հսկայացուց նշաններ են։ Աշխարհի մարդոց մտքի վիճակի վատթարացումը եւ երկնային ու երկրային, կ'ըսէ, մարմիններուն այրուիլը, այսպիսի բան մը կատարուիլը մեզ չզարմացներ հիմա։ Չզարմացներ երբեք։ Այսօր պիտի տեսնենք ուրիշ հսկայացուց նշան մը։ Այդ նշանը Յայտնութեան գիրքի մէջ յիշուած դրոշմն է։ Պիտի կարդամ 10-րդ գլուխին, 15-էն 18-ը։ Կ'ըսէ. «Եւ իշխանութիւն տրուեցաւ անոր, որ գազանին պատկերին հոգի տայ, որպէսզի գազանին պատկերը խօսի, եւ ով որ գազանին պատկերի երկրպագութիւն չընէ, զանիկա սպաննել տայ։ Եւ կը ստիպէր ամէնը, այսինքն՝ պզտիկները ու մեծերը, եւ հարուստները ու աղքատները, եւ ազատները ու ծառաները, որ իրենց աջ ձեռքին վրայ կամ իրենց ճակտին վրայ դրոշմ ընդունին, եւ որ մէկը չկրնայ գնել կամ ծախել, բայց միայն ան, որ ունի դրոշմը կամ գազանին անունը կամ անոր անուանը թիւը։ Հոս է իմաստութիւնը, ով որ միտք ունի, թող հաշուէ գազանին թիւը, քանզի մարդու մը թիւն է, ու անոր թիւը 666 է։ Դրոշմ կ'ըսէ հայերէն։ Ի՞նչ կը հասկնանք դրոշմ եթէ ըսէ։ Յունարէն բնագիրը խարագմա կ'ըսէ, որ կը նշանակէ գիծեր, գիծեր, այսպէս, խարագմա։ Դրոշմին հարցն ալ ժամանակին պղտոր պատկեր մըն էր։ Մարդիկ, աստուածաբաններ կը կարդային, կը ստիպէր մեծերը, պզտիկները դրոշմ պիտի տան, ինչպէս պիտի ըլլայ բոլոր աշխարհի մէջ, ոչ թէ որոշ տեղ մը։ Բայց ներկայիս ասիկա յստակ է։ Հին ատեն, ինչպէս եկեղեցւոյ շատ մը հայրերը որպէս խորհրդապատկեր կը ներկայացնէին։ Կ'ըսէին, որ աջ ձեռքին վրայ դրոշմը կը խորհրդանշէ մարդուն գործող ձեռքը, իսկ ճակտին վրայ դրուիլը անոր մտածելուն։ Այսինքն, կ'ըսէին, խորհրդապատկեր է այս, կ'ըսէին, մարդիկ իրենց գործերով եւ խորհուրդներով Անտիքրիստոսի կամքին պիտի ենթարկուէին։ Շատ ճիշդ է, տրամաբանական է, ասկէ հարիւրաւոր տարիներ առաջ։ Սակայն այսօր դրոշմի հարցը շատ աւելի լուսաւոր եւ յստակ է։ Մանաւանդ, երբ կը կարդանք, կարդացինք, ան որ այս կնիքը չունի, չկրնար գնել կամ ծախել։ Այսօր եթէ բան մը պիտի գնենք, ի՞նչ կը գործածենք։ Credit card, չէ՞։ Ատի կը գործածենք։ Բոլորիս յայտնի է, ծածուկ բան մը չէ, որ շուտով բոլոր մարդիկ միայն այդ քարտը պիտի գործածեն, որուն մէջ գործածողին անձնական տեղեկութիւնները կան։ Ներկայիս Եւրոպայի մէջ կարգ մը մեծ ընկերութիւններ շատ փոքր չիփ մը հնարած են եւ պաշտօնեաներուն աջ ձեռքին վրայ որոշ տեղ մը զետեղած են։ Եւ ձեզի կ'ուզեմ ցոյց տալ, թէ ինչ է այդ դրոշմը։ Ասոր մէջ անձնական բոլոր հաշիւները կան, տեղեկութիւնները կան։ Պաշտօնեաներ ասոր հետ դուռը կը բանան, դուռը կը գոցուի։ Դրամական հաշիւները ամէնը անոր միջոցով կարգի կը դրուի։ Եւ եթէ առեւանգուին, շուտով կը գտնուին ուր ըլլալնին։ Այսօր անասուններու մէջ ալ կը դնեն, չէ՞, պզտիկ բան մը կը սրսկեն, եթէ խեղճ կատուն կորսուի, որպէսզի մարդը գիտնայ ուր է։ Օր պիտի գայ, որ բոլոր մարդիկ այս չիփը պիտի գործածեն։ Ո՞վ ըսաւ այս։ Այս ընկերութիւններէն մէկու մը տնօրէնը Փաթրիք Մասթերթոն ըսաւ, ասի 15 տարուայ խօսք է, նոր բան մը չէ։ Ըսաւ, օր պիտի գայ, որ բոլոր մարդիկ այս չիփը պիտի գործածեն։ Ասի խարագմա է, փորագրուած գիծեր է։ Երբ որ ասկէ մի քանի տասնեակ տարիներ առաջ մարքեթներու մէջ պարքոդը մէջտեղ ելաւ, տուփեղէններուն վրայ ասպէս գիծով ճերմակ, ատի ելաւ, աստուածաբաններ սկսան աւելի լաւ հասկնալ ինչ է խարագման, եւ ըսին, աս պիտի ըլլայ։ Բայց միակ բանը, որ պակաս է, փորագրուած է։ Անոնք փորագրուած չեն, պարզ գիծեր են։ Այնպէս որ այս բաները ճշմարտութիւններ են եւ ճակտին վրայ մտածելու եւ գործելու որպէս խորհրդապատկեր շատ ճիշդ է, բայց հիմա շատ յստակ է, որ դրոշմը ինչ է։ Այս տեսած խարագման է։ Կարդացուած հատուածի մէջ որ կ'ըսէ դրօշ, անգլերէնն ալ mark կ'ըսէ, դրօշ, բայց յունարէնը խարագմա, փորագրուած փառագիծեր են։ Եւ այս բառէն, խարագմա բառէն, ծագում առած է խարակտիրա, նկարագիր, նկարագիծ, նկարագիծ։ Մարդու անձի մը կերպարը, բնութիւնները։ Ուրեմն, ինչ որ տեսաք, փոքր բարակ չիպ մը չէ, փորագրուած գիծեր են։ Մենք չենք ուսուցաներ երբեք, երբեք, որ այս խարագման դրոշմը, զոր հիմա կը շրջագայի, 666-ն է, երբեք։ Սակայն կրնանք առանց վարանելու ըսել, որ այդ փոքր գործիքը շատ հեշտութեամբ կրնայ Անտիքրիստոսի տրամադրութեան տակ միջոց մը դառնալ, որպէսզի ան գործածէ եւ իր հետեւորդները կնքէ։ Կարդացինք, կը ստիպէր մեծերը եւ պզտիկները։ Եկէք այս բառն ալ լաւ հասկնանք։ Կը ստիպէր բառը։ Յունարէն բնագիրը փիի փանտաս կ'ըսէ։ Փիի կը նշանակէ այնպէս մը ընել, որ համոզէ քեզի։ Ոչ թէ զէնքը գլուխիդ դնէ, հապա այնպէս մը ընէ, որ դուն համոզուիս, համոզուիս։ Այնպէս մը գետինը պիտի պատրաստէ, որ մարդը համոզուի եւ ընդունի դրոշմը։ Համոզիչ դառնալու համար Անտիքրիստոս շատ կարեւոր բան մը պիտի խոստանայ, որ մարդուն համար էական է, անհրաժեշտ է, անհրաժեշտ։ Մարդուն համար էն կարեւոր բանը ի՞նչ է։ Ապահովութիւն։ Ապահովութիւն։ Այս է մարդուն համար։ Մարդը իր ապահովութեան համար ամէն միջոց կը գործածէ։ Վերջին համաճարակը երբ մէջտեղ հանեցին, հեղուկ մըն ալ հանեցին, պատուաստը, համոզուեցանք, չէ՞, համոզեցին։ Շատեր ըսին, չէ, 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 ատիկա Անտիքրիստոսի կնիքն է, 666-ն է։ Այնպէս որ չենք առներ։ Շատեր, շատ մը քարոզիչներ ըսին, կամ պատուաստը, կամ Քրիստոս, ընտրէ։ Եղբայր, ատիկա հեղուկ է, ատի հեղուկ է, դրոշմ մը չէ, դրոշմը խարագման է, ինչ որ տեսաք քիչ առաջ։ Ուրեմն, բայց համոզեցի՞ն մարդոց։ Այո, չես կրնար ճամբորդել քու ապահովութեանդ համար։ Բան մը չունիմ, ես լաւ եմ, այո, այո, բայց կը փոխանցես, շատեր համոզեցին, համոզուեցան։ Այնպէս որ մենք ձեր օգուտին համար կ'ընենք։ Եւ համոզելուն գործածած միջոցը ամենագլխաւոր, համոզիչ դարձնելու այդ գլխաւոր ազդակը, գործօնը ի՞նչ եղաւ։ Ապահովութիւնը, ապահովութիւնը։ Մենք հոս ենք քու օգուտիդ համար, քու շահիդ համար, մենք քեզի կը մտածենք, քու առողջութեանդ համար կը մտածենք, կ'աշխատինք, ձեր ապահովութեան համար կ'աշխատինք։ Հիմա ըսողներ չեն հաւատար, ինչպէս որ խոստովանեցան, երբ որ համաճարակը մէջտեղ հանեցին, բայց լսողներ կը հաւատան, կը հաւատան։ Տրամաբանական կը թուի Ճան Տերպիին այն գաղափարը, թէ այս խարագման դրոշմը եկեղեցւոյ յափշտակութենէն ետքը ըլլայ, որովհետեւ այդ պարագային համոզելը հեշտ է։ Հիմա եթէ համոզեն, բաւական աղմուկ պիտի ելլէ, մարդիկ պիտի չընդունին, ուղղակի եթէ պաշտօնապէս ըլլայ, բայց երբ եկեղեցին վեր առնուի, յափշտակողները, եկեղեցի վեր առնուի, համոզելը դիւրին պիտի ըլլայ։ Յափշտակութենէն ետք հոս մնացողներուն պիտի ըսեն, եթէ այս դրոշմը առնէք խարագման, ապահով պիտի մնաք։ Ահաւասիկ միլիոնաւոր մարդիկ գացին։ Ո՞ւր գացին չենք գիտեր, անհետացան։ Առէք այս դրոշմը եւ ձեզի եթէ առեւանգող ըլլան, մենք պիտի գտնենք ո՞ւր էք։ Անշուշտ ռոբոտ մեքենաներով, ոչ թէ ոստիկան պիտի գայ ժամերով, անմիջապէս մենք գիտենք ուր էք, ապահով, ապահով պիտի ըլլաս եւ քեզի պիտի ազատենք։ Հարցը այս չէ։ Ինչպէս ըսի, մանրամասնութեան եթէ երթանք, զանազան գաղափարներ կան։ Երբ մարդոց պիտի ստիպեն, որ դրոշմը առնեն, մեծ նեղութենէն առաջ, մեծ նեղութիւնին կիսուն, յետոյ, երբեք զիս չի հետաքրքրեր։ Միտքս զբաղեցնողը եւ շեշտը, զոր պէտք է դրուի, ինչպէս որ ըսի, նորէն կ'ուզեմ ըսել։ Այս նիւթը զիս եւ քեզ աւելի Աստուծոյ կը մօտեցնէ։ Հոս է հարցը։ Այս նիւթը թոյլ կու տայ, որ մէջդ այսպէս աւելի քու անձիդ վրայ աշխատիս։ Կեանքս աւելի Աստուծոյ հաճելի ըլլայ։ Օրէ օր կը ձերբազատուիմ փիս բնաւորութիւններէն, գէշ բնաւորութիւններէն։ Հարցը հոս է, հարցը հոս է։ Կենցաղս զԱստուած կ'ուրախացնէ՞։ Այս նիւթը պէտք է ինծի խորհիլ տայ։ Իմաստուն կոյսերու նման զգաստ եմ։ Փափաքներս ի՞նչ են։ Ի՞նչ են քու փափաքներդ։ Նպատակը դիտելով, Յիսուսին նայելով, կը վազեմ, մոռնալով ետեւի բաները։ Քրիստոս նախապատիւ է իմ ծրագիրներուս մէջ։ Եթէ այս բաները քեզ չեն հետաքրքրեր, իմաստ չունի գիտնալը, դրոշմին երբ դրուիլը, սկիզբը, վերջը, կիսուն, երբեք իմաստ չունի։ Երբեք։ Այնպէս որ այս պէտք է մեզի հետաքրքրէ։ Ունեցած գիտութիւնովդ եթէ կը պարծենաս, ան որ միայն իր գիտութիւնով կը պարծենայ, փարիսեցեան կը դառնայ։ Ճիշդ անունը այդ է, գիտութիւնով կը պարծենայ։ Ես գիտեմ, ես գիտեմ։ Բայց չի մղեր, զիս չի մղեր աւելի հեզ ըլլալու։ Այս բանը պէտք է մեզ հետաքրքրէ։ Բայց քանի որ այս նիւթի շուրջ կը խօսինք, այն բանը, որ մեզ զգաստացնելու է, այս նշանին առնչութեամբ, որ տեսաք, որ մարգարէացուած է եւ մեր աչքերուն առջեւ կատարուած է։ Դրոշմը խարակման մէջտեղ ելած է ու ոչ թէ պիտի ելլէ։ Սակայն երբ Անտիքրիստոս պիտի գործածէ այս դրոշմը, պէտք է գետինը պատրաստուի։ Աւելի ցնցիչ հարցումը, գետինը կը պատրաստուի՞։ Կիրակնօրեայ յաճախող դպրոց, կիրակնօրեայ դպրոց յաճախող փոքրիկը նոյնիսկ կը պատասխանէ. «Այո»։ Եւ ան ալ ինչպէս, արագ կերպով կը պատրաստուի։ Աշխարհի մարդոց այնպիսի դրութեան մէջ դնելու կ'աշխատին, որ մարդիկ ուզեն կամ ոչ, հետեւին ու հպատակին այդ դրութեան։ Եւ եթէ Պօղոս առաքեալին գործածած բառն ալ ուղիղ ըմբռնենք, պարզ կ'ըլլայ հասկնալը, որ հաւատացեալներ ինչ պարագաներու մէջ պիտի գտնուին վերջին օրերու մէջ։ Խնդրոյ առարկայ եղող բառը յափշտակութեան բառն է, յափշտակութիւն, որ Թեսաղոնիկէ մէջ կը կարդանք, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4:15, կ'ըսէ. «Վասն զի Տէրը ինք ազդարարութեան հրամանով, հրեշտակապետին ձայնով ու Աստուծոյ փողովը երկինքէն պիտի իջնէ եւ Քրիստոսով մեռածները առաջ յարութիւն պիտի առնեն»։ Յուղարկաւորութեան ժամանակ այս մասը աղուոր կը լսեն մարդիկ։ Երկրորդ բաժինը. «Ետքը մենք ալ որ ողջ մնացած ենք, անոնցմով մէկտեղ պիտի յափշտակուինք»։ Իսկ Կորնթացիսին մէջ ալ «պիտի փոխուինք» բառը կը գործածէ։ Նոյն գաղափարն է, նոյն գաղափարը։ Նոյն ձեւով կ'ըսէ 15, Առաջին Կորնթացիս 15:51-ը. «Ահա ձեզի խորհուրդ մը կը զրուցեմ։ Ամէնս պիտի չննջենք, բայց ամէնս ալ պիտի փոխուինք»։ Ինչպէս, ինչ որ Թեսաղոնիկէ մէջ կարդացինք։ Կ'ըսէ, յանկարծակի աչք գոցել բանալու մէջ, վերջին փողին հնչուելու ատենը, որովհետեւ փողը պիտի հնչուի ու մեռելներ յարութիւն պիտի առնեն առանց ապականութեան եւ մենք ալ պիտի փոխուինք։ Նոյն արարքին կ'ակնարկէ, ինչ որ պիտի պատահի, նոյն դէպքին, հոս պիտի փոխուինք, կ'ըսէ։ Ուրեմն, հոս հայերէն յափշտակութիւն կ'ըսէ, բնագիրը արբակի կ'ըսէ, արբակի, որ կը նշանակէ բռնի ուժով խլել, արագօրէն, բռնի ուժով խլել։ Ինչո՞ւ համար արագօրէն պիտի խլուի բռնի ուժով։ Հաւատացեալներ ինչպէսի պարագաներու մէջ պիտի ըլլան, որ Տէրը արագօրէն պիտի խլէ, եւ որո՞ւ ձեռքէն պիտի խլէ, որո՞ւ ձեռքէն պիտի խլէ։ Հաւատացեալներուն վիճակը հեշտ պիտի չըլլայ, հեշտ պիտի չըլլայ։ Բռնի ուժով պիտի յափշտակէ։ Մէկ աչք բանալ գոցելու մէջ։ Խորհեցէք, որո՞ւ ձեռքէն պիտի յափշտակէ Տէրը։ Այս աշխարհի սիստեմէն, դրութենէն, որ այնպէսի վիճակ մը պիտի ըլլայ, որ մենք բան մը չենք կրնար ընել, Տէրը մեզի պիտի յափշտակէ, քովը առնէ։ Մեր Տէրն ալ վերջին օրերուն մէջ հաւատացեալներուն վիճակը կը նկարագրէ, կ'ըսէ. «Սուտ մարգարէներ պիտի ելլեն ու շատերը մոլորեցնեն, եւ անօրէնութեան շատնալուն համար շատերուն սէրը պիտի պաղի, բայց ան որ մինչեւ վերջը համբերէ, անիկա պիտի ապրի»։ Ինչո՞ւ համբերել։ Ի՞նչ պիտի համբերեմ։ Համբերելու համար պատճառ պէտք է ըլլայ։ Եթէ ամէն բան լաւ, բնականոն կ'ընթանայ, համբերելու կարիքը չկայ։ Ինչո՞ւ պիտի համբերէ։ Տէրոջ այս խօսքերուն վրայ հիմնուելով, Օգոստինոսեան գաղափարը տրամաբանական կը թուի, որոնք կը հաւատան եւ կ'ըսեն. «Ուրեմն հաւատացեալներ նեղութեան մէջէ պիտի անցնին, մաղէ պիտի անցնին, որպէսզի անոնք համբերեն»։ Եւ կարդացուած հատուածը եթէ առնէք, Յիսուս վերջին օրերու մասին կը խօսի, ոչ թէ կեանքի բնական նեղութիւններուն, ոչ ալ Տիտոս, 70 թուականին Տիտոսի կատարած այդ պաշարումը, որ հրեայ ժողովուրդը մեծ չարչարանքներ կրեց, անոր համար չի խօսիր։ Եւ կ'ըսէ. «Ով որ ոչ թէ համբերէ, հապա մինչեւ վերջը համբերէ»։ Սկիզբը Տիտոսի 70 թուականին հաւատացեալները սահմանափակ էին, Հրէաստանի եւ շրջակայ քաղաքներու մէջ էին։ Անոնց սէրը ջերմ էր, ունեցածնին կը ծախէին, առաքեալներուն ոտքը կը դնէին, շատ իրարու կը սիրէին։ Հոս կ'ըսէ. «Շատերուն սէրը պիտի պաղի», վերջին օրերու կ'ակնարկէ։ Եւ տեղ մըն ալ կ'ըսէ. «Երբ գամ, հաւատք պիտի գտնե՞մ»։ Որո՞նց համար կ'ըսէ, անապաշխար մարդոց համար։ Մեր Տէրոջ այս խօսքերը առանց վարանելու Նոր Ուխտի վերջին օրերու ժամանակաշրջանին կ'ակնարկեն։ Մեզի համար ամենակարեւորը, միշտ պէտք է յիշենք Տէրոջը խօսքերը, երանի թէ ամէն առաւօտ կարդաս ինչ որ հիմա պիտի լսես։ Ղուկասու 21-րդ գլուխը, առաջին մասը կարդացինք, նորէն կարդամ եւ ասով վերջացնենք։ Ասով բաւարարուինք, երեք կիրակիներ բաւարար են։ Այս նիւթերու շուրջ խորհինք եւ լուրջի առնենք եւ Յիսուսի խօսքը, որ կ'ըսէ։ Ղուկաս 21, պիտի կարդամ 34-էն 36։ Իսկ դուք զգուշացէք, դուք ըսելով որո՞նց կ'ըսէ։ Յատուկ իր հետեւորդներուն կ'ըսէ, իրեններուն կ'ըսէ, աշխարհի մարդոց չ'ըսեր։ Իսկ դուք զգուշացէք ձեր անձերուն, չըլլայ որ սիրտերնիդ կերուխումով ու գինովութիւնով եւ աշխարհային զբաղմունքներով ծանրանայ ու յանկարծակի այն օրը ձեր վրայ հասնի, Վասն զի բոլոր երկրին երեսը բնակողներու ամէնու վրայ որոգայթի մը պէս պիտի հասնի։ Ուստի արթուն կեցէք ու ամէն ատեն աղօթք ըրէք, որ արժանի ըլլաք այն բոլորը, բոլոր ըլլալու բաներէն ազատելու եւ Որդւոյ մարդոյ առջեւ կայնելու։ Այս է, որ մեզ հետաքրքրելու է։ Յիսուսի երկրորդ գալուստը ճշմարիտ հաւատացեալին համար ամենաուրախ նիւթերէն մէկն է։ Մենք չենք վրդովիր, ոչ ալ տակն ու վրայ կ'ըլլանք, ինչ կ'ըլլայ կոր այս աշխարհը, Յիսուս պիտի գայ։ Ինք խօսեցաւ։ Իրաւ կը հաւատա՞ս դուն, որ Յիսուս նորէն պիտի գայ։ Երկրորդ հարցում, իրաւ կը հաւատա՞ս այս նշաններուն։ Երբ այս նշանները կը կատարուին, կը պատրաստուի՞ս, աւելի Տէրոջ կը մօտենա՞ս, թէ ոչ կը սպասես 40 օրուայ մեծ պահքին, որ աւելի Աստուծոյ մօտենաս։ Ամէն օր, ամէն օր Տէրոջը մօտ ըլլանք եւ մեր անձերուն վրայ աշխատելով մենք մեզի մաքրենք, կ'ըսէ, ան որ այս յոյսը իր մէջ ունի, ինքզինք կը մաքրէ։ Մոռցիր շուրջիններդ։ Ասոր անոր հետ մի չափուիր։ Դուն քու անձիդ վրայ աշխատիր, որտեւ դուն պիտի կենաս Աստուծոյ առջեւ, հետդ մէկը պիտի չըլլայ։ Այնպէս որ երանի այս խօսքերը մեր սրտերու մէջ տեղ գտնեն իր փառքին համար։ Ամէն։ Կարեւոր ազդարարութիւն մըն էր, որ մեզի տրուեցաւ այս առաւօտ, եւ Տէրը շնորհէ, որ ամէն մէկս արթուն եւ զգաստ կեանք մը ապրինք, պատրաստ սպասելով մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին։ 138-րդ երգով պիտի վերջացնենք, չորրորդ տունը զանց պիտի ընենք եւ վերջին տունը ոտքի հովիւին աղօթքով պիտի վերջացնենք պաշտամունքը։ Յիսուս կու գայ, մօտ է ան, շատ նշաններ ցոյց կու տայ, մութ գիշերուան ամպեր շուտ պիտի ցրուին։ Իր փառաց լոյսով անշէջ պիտի տեսնենք զինք երկնից մէջ։ Յիսուս կու գայ, այս է երգը իմ սրտին։ Յիսուս կու գայ, որ ատեն փրկուածներ զայն պիտ լսեն, աստղազարդ երկնից մէջ նման փայլակի։ Ակնթարթի մը մէջ մենք ամպերով պիտ վեր ելլենք։ Յիսուս կու գայ, օրհնեալ երգը իմ սրտին։ Յիսուս կու գայ եւ յաւէտ արդէն ննջող սրբոց հետ, փառաց մէջ պիտ ապրինք իր հետ միասին։ Մեղքէ ազատ պիտ ըլլանք, չկայ հոն ցաւ, տառապանք։ Յիսուս կու գայ, երկնային երգ իմ սրտին։ Անգին փրկիչ ձայն շուտով պիտի լսեմ ցնցումով, աչքերս կարօտագին քեզ պիտի նային։ Այո, մեր սիրելի Փրկիչը, Տէր Յիսուս, մեր Թագաւորը, մեր կեանքերուն մէջ ապրող Տէր ես դուն, կը խոնարհինք քու առջեւդ, փառք կու տանք, որ քու գալուստդ մօտեցած է, եւ Տէր, ամէն բան պատրաստ է։ Կ'աղօթենք, Տէր, առաջ որ դուռը գոցուի, շատ մը մարդիկ քեզի քաշես քու սիրովդ, եւ Տէր, արթնցնես, քու Հոգիդ այնպէս մը գործէ, որ Տէր, շատեր ճանչնան քեզ, հասկնան քու սէրդ, քու կատարած փրկագործութիւնդ, հասկնան իրենց մեղաւոր ըլլալը եւ քեզի դառնան։ Այս ուղղութեամբ, Տէր, մենք ալ որպէս հաւատացեալ, Տէր, կը նուիրուինք քեզի, ձեռքերուդ կը յանձնուինք, գործածես մեզ, Տէր, որպէս աղ եւ լոյս, եւ քեզի համար քաջ վկաներ ընես։ Խօսքդ կնքես մեր սրտերու մէջ, եւ ասոնք, Տէր, մեր մտքերու մէջ թարմ մնան։ Միշտ յիշենք, որ արթուն եւ զգաստ կենալու ենք եւ պտղաբեր կեանքեր ունենալով, Տէր, քեզի փառք բերող զաւակներ ըլլանք։ Տէր, այս բոլորը անարժանաբար կը խնդրենք, փառքիդ համար, ամէն։